Bon bini na e programa Calidad di Cuido. Mi nomber ta Jabert Dijkhoff, mi ta PhD den Gezondheidsrecht y awe e tema ta fraude den cuido. Acaso fraude den cuido tin di haber cu calidad di cuido? Si nos wak bon, e fraude ta un palabra hopi pisa. E ta wordo asocia cu culpabilidad, cu malversacion y esaki por haci cu un dado momento e por bira hasta un tabu pa papia riba dje. A pasa un par di aña atras, na inicio di AZV, cu a pasa un caso di fraude. Den e caso ey, AZV a bay corte y a indica cu tatin un caso, tawatin un caso di fraude. Dicon? Pasobra e specialista en cuestion e tempo ey a dicidi di declara, es kiermen e ta entrega un, laga nos yama, recibo pa cobra pa un tratamento cu e no a haci y seguramente despues di bay sigui investiga pa un tratamento cu ta rekeri un aparato di medicina cu e no tawata tin den su practica. Kiermen tawata imposibel pa e por a haci e tratamento ey en cuestion. Esaki ta haci cu un dado momento a dicidi di AZV a dicidi di bay over pa pidi back e placa y pa por elimina e parti ey di fraude. Pasobra atrobe fraude tin di haber cu ta cobra, un persona ta cobra pa un placa cu pa un tratamento cu e no a haci of no tin derecho pa cobra. Y den cuido, esaki por tin diferente, por cay bou di diferente nomber, e por cay den otro nombernan, cu di un of otro manera toch tin un transaccion ta tuma lugar sin cu tin un base legal of un base husto pa por cobra e cen ey. Esey ta haci tambe cu un dado momento mester puntra kico ley ta specifica pa evita e fraude aki tuma lugar. Y esey no ta un pregunta djis pa puntra, pasobra laga nos para keto un rato. Si un donador di cuido dicidi di cobra tanto placa extra pa trabou cu e no a haci, esey ta costa no solamente e pashent of e clientenan extra placa, pero tambe por pisa extra riba e placa colectivo cu nos tur ta paga pe, pa AZV por brinda un servicio pa nos tur, cu nos tur por haya aki na Aruba un calidad di cuido halto y cu tin suficiente personal y provision di calidad di cuido. Esey kiermen cu no solamente e cuido ta regarda un of dos caso isola, pero ta regarda directamente of indirectamente e, laga nos bisa, e cartera di nos tur. Esey ta haci cu articulo 36 di ley di AZV ta stipula cu AZV tin como tarea pa investiga casonan di fraude y na e momento cu e determina cu fraude a tuma lugar, cu e ta cuminsa inmediatamente un investigacion preliminar si por haya back e placa aki y si acontece ta si, inmediatamente ta cuminsa un caso pa por sea pone beslag of pa pidi hues, por fabor, nos kier pa daño y perhuicio pa e placa aki bay back den e fondo di AZV. Awo, naturalmente, esaki ta algo cu AZV ta haci tur aña y ta indica esaki tambe den su relato anual. Lo ta un pa cumpli cu e norma di transparencia, esaki lo por ta mas elabora specificamente cuanto y kico, ban bisa, e placa of e suma cu ku ta wòrdu haya bèk i kon hopi fraude nos ta papiando di dje. Esaki no ta muchu klaro hopi biaha den e relatonan, pero si e ta un tarea ku ta tuma lugá frekuentemente. E úniko, ban bisa, reto ku ta bin aserka ta ku pa kuminsá un kaso den korte e mester ta laga nos yam'ele bale la pena. Esei ke men ku no ta kuminsá un kaso pa shen florin, pero ta kuminsá un kaso pa 5000 florin, 10.000 florin, bai ariba. I esei ta hasi ku a ménos ku ta haya sumanan asina, hopi biaha no tin e nesesidat pa bai kuminsá kaso pa bai haya vorder in, manera nan ta bisa den terminologia hurídiko, pa haya bèk e plaka pa e fondo di AZV. Anto esei ta hasi ku un dado momento e ta mas fásil pa leg op un boet òf pa kòrta den sierto deklarashonnan, verreken, hasi otro tipo di maniobranan pa fraude di sumanan mas abou. Sin embargo esaki no ta tur ora transparente den e relatonan anual, di kual for di punto di bista di derechonan di pashènt esaki por wòrdu mehorá. Un otro ehèmpel ku nos ta wak frekuentemente aki na Aruba ta e parti di limpiesa di djente por ehèmpel, ku tur mucha di sero pa 17 aña, te ku 17 aña, ke promé ku nan kumpli 18 aña, ta yega na remarke pa haya limpiesa di djente na nan djentista i e mayornan no mester paga pa esaki. Sin embargo, hopi biaha ta pasa ku ora ku e mayor ta bai na un djentista, e ta wòrdu bisa ku sea e no ta wòrdu kubrí dor di AZV òf ta kobra e mayor i ta kobra AZV tambe p'e mesun tratamentu. Anto esaki difísilmente por wòrdu yamá otro kos ku fraude. Si e ta un ehèmpel di lokual ku ta pasa frekuentemente riba e pida baranka aki. Awor, e no ta na Aruba so, pero ta internashonal ta wòrdu señalá ku tin hopi kasonan i diferente variashonnan di e fenómeno aki. De asta den sierto estudionan ta menshoná ku e e ta krea òf e ta wòrdu mirá komo un un di e formanan di desgaste den kuido, osea e waste in healthcare na ingles. Inesesario ta ta gasta ta malgastá plaka kolektivo ku por wòrdu usá hopi mas mihó den otro áreanan. Simplemente pasobra e mekanismonan di kontrol tin sierto, ya, bashinan ku ta ku ta permití pa kasonan asina aki tuma lugá. Den literatura ta wòrdu señalá ku asta por konsiderá sifranan di entre 5%, 20%, 25%, tin ta bai te asta 30% di e ban bisa kasonan di fraude òf otro variantenan por wòrdu señalá den un pais. Ke men den otro palabra, si nos sa ku anualmente e gastunan médiko bou di azv solamente ta riba 444 mion florin, nos por ya kuminsá kalkulá ku entre 5 ku 20% por ta por tin di haber ku fraude òf otro variantenan, ya nos ta papiando kinan di entre 22 ku 88 mion florin ta bai na waste den kuido tur aña. Esaki nos ta papiando di bastante plaka i por sierto ta surpasá, por surpasá asta e 60 mion florin ku mester kòrta den gastu tur aña komo pakete di landspakket òf ko. I nan nos ta wak ku e ta un punto di agenda pa hopi pais, entre otro nos pais Aruba, ku semper mester keda traha riba redusí gastonan of desgastenan den cuido, pa motibo cu nos ta papiando akinan di hopi, hopi placa cu por wordo usa mas miho si nos ta aloc'e na diferente otro sector. Y den esey nos ta tin otro mecanismo di control tambe pa percura cu vooral den henter e cadena di cuido entre e dokter di cas, e hospital, specialistanan, otro tipo di servicionan, tin mecanismo di control pa percura cu e palabracion asina entre nan ta cana bon, cu no tin ban bisa, gasto innecesario, cu por ehempel un pashent ta bay na un cierto establecimento aki na Aruba, ta saca sea un x-ray of un test di laboratorio of otro tipo di test, ta bay cu ne na otro instancia, ta yega na por ta un specialista of otro dunador di cuido, anto einan e pashent ta tende cu no, nos no ta acept'e, nos ta bay haci test full di nobo y asina ta cuminsa e trayecto. Anto, ta haci cu un dado momento nos ta papiando di waste den cuido. Y normalmente, esaki ta cay di coordinacion di gobierno pa percura pa full e cuido ta alinea y cu no tin cu algun ta haci cierto colaboracion, otro ta haci otro colaboracion y meimei di dje e pashent cu ta keda rond y kico e tin cu haci. Esey ta haci cu un dado momento di reforma di nos sistema di salud, lo mester sigui mehora e cooperacion. Na Hulandes nan ta menciona samenwerking, pero no di samenwerking so, e mester ta cu e pashent central. E pashent no mester ta e victima di e falta e fayo di sistema cu ta cay den buraco y e mester end up ta paga. So laga nos pone un bista un rato. Un bes cu cuido ta keda subi pa motibo di waste, pa motibo di fraude, etc. Nos ta papiando akinan cu awor hopi biaha e pashent lo mester saca for di su propio saco cierto sumanan pa e por haya cuido y esaki ta afecta su poder di compra. Igualmente, si e cuido ta keda subi pa motibo di waste, esaki tambe ta afecta e fondo colectivo y nos, ban bisa, nos presupuesto pa aña, y esey tambe ta afecta tur nos poder di compra, pero tambe cu no tin placa suficiente pa, por ehempel, inverti den educacion, den otro tipo di area. Esey ta algo sumamente importante pa nos keda monitorea con nos ta sigui cu fraude y otro waste. Pa completa, e derecho riba e transparencia con pa handle e parti di fraude y waste den cuido ta algo cu siguramente tur pais mester sigui traha riba dje, sigur pa sigui mehora e calidad di cuido.